Хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, ног азы хорзӕх уӕд, дзӕбӕх ӕвзӕр, ног аз ӕрбалӕуд ӕмӕ ног хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Ног азы хорзӕх уӕд иуылдӕр. Махӕн бацӕттӕ кодтам Беппиты Изольдаимӕ сюрприз. Фондзмӕ азы размӕ Изольда фӕиста концерттӕ, спектакльтӕ, алыхуызон аивадон коллективтӕ. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы кадртӕ нырмӕ ӕвдыст никуы уыдысты. Никуы. Ма никуы уыдысты. Никуы нӕ уыдысты. Мӕ сӕ фыццаг хатт иумӕ мах фенджыстӕм ис тынг, тынг замманайы кадртӕ. Иууылдӕр, иууылдӕр цы замманайы кадртӕ. Ӕвӕццӕгӕн 10 хатт дӕр бакастӕн, мамуса. Ноджы 100 хатт куы бакӕсон, тӕрсӕн не сфӕлмӕсдзӕн. Уымӕн мӕ ис ахӕм адӕм, кӕдон кӕстӕртӕджы немӕ нал сты. Мӕ кӕдон сты, уыдон та сты тынг, тынг артисттӕ. Мӕ размӕ шödest, мӕ херен бентон систы. Мӕнӕн иу ахӕм фӕуазӕг ис, ӕрбакодтам. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм уыцы сюрпризмӕ. Уымӕн дӕр сюрприз у, куыдӕй айсынц уыцы сюрприз. Мӕ чи у, Мӕ чи у? Чи у, чи, мӕ Хаситы Вильгельм. Хаситы Вильгельм. Хаситы Вильгельм нӕм фӕуазӕг ис. Зӕгъ мын ӕй, ног азмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Сӕмӕ? Алы хатт дӕр адӕймаг, удгас адӕймаг фенхъӕлмӕ кӕсын быдӕ ивӕзинӕдтӕм. Хорзмӕ. Мӕ ӕз дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын, мӕнмӕ гӕсгӕ вӕзинис ивӕзинӕдтӕ нӕ сӕрды мидӕг, не вдауы, нӕ уагӕй, нӕ аивады, мӕ театры. Нӕ театры. Нӕ театры, нӕ театры. Изольдой ма дывӕццӕгӕн рогӕй дӕ зонгӕ. Тынг рогӕй. Ӕвӕццӕгӕн гыццылӕй фӕстӕмӕ иумӕстӕн. Гыццылӕй фӕстӕмӕ. Мӕ фыццагдӕр куыд зоныс, куыд артист афтӕ ӕви куыд оператор афтӕ? Ӕз ӕй зонын фыццагдӕр куыд актриса афтӕ, ӕмӕ у тынг актриса. Мӕ ӕви куыд республикӕйы ӕппӕты стырдӕр архивы сӕргълӕууӕг? Уый тыххӕй дӕр мӕ зӕгъы фӕнды мӕ Изольда, ӕз Изольда сӕ тынг кастӕн, в смысле йӕ куыст дӕр. Уый шинӕ оркестры фӕмидӕг ис, йӕ камерӕйы махӕн нӕ уыдис. Иу бынат дӕр нӕ уыди. Изольда у тынг патриот. Пейзажы сезон карма Изольда семӕ мӕ иу дӕр нысты гуырджиӕгтӕ, гуырджиӕгтӕ нысты иу дӕр. Уыди Гасситы Залыр, Кокойты Гриша, Шерман Ишхарбаты. Халон иу дӕр имӕ сӕдыст, фӕлӕ иу дӕр уыдысты гуырджиаг гуырджиаг Изольда мастер гыццыл сӕйраг Фӕсайзоли сӕхтӕ хизынч. Утарты нырыкъызы изо уӕлӕдон де фсымӕртӕ къуылдымтӕ рахау-бахау кӕнынц изо дисы дзырдтымӕ. Йӕ сӕр уагъта бирӕ сӕ нӕ бауӕндыди. Ӕмӕ базыдысты мӕ иу шалым йӕ лӕппӕрсты патхута хъыбылтӕ. Мӕ сын зофта уӕлӕдон Гуырдзыстонмӕ фӕсивӕд сӕхи гӕрын цъыфы мидӕг. Вильгельм уазӕг фӕсис не студимӕ. Изольда, мӕ фӕнды зӕгъын фойнусты хай фойнусты кӕд нхъомӕ равдисӕм. Фойнусто чи сӕвӕрдта, куыд уыди сӕвӕрд, мӕ мон разур гыццыл сымыдисмӕ кӕны мӕ. Чи сӕвӕрдтой, ерсы куы хъуыды кӕнын. Автор 15 азы размӕ. Се 15 раздӕр. 15 азы размӕ уыдис мах куы бадтам хъуызы, фӕлӕ уый размӕ хъуызысты саг адӕмон артисттӕ Габар Давид, Шабиты Ростик, Колонты Люда ӕмӕ Мӕхъиты Давид. Дикойты Ваня. Дикойты Ваня. Ваня смахимӕ дӕр хъуызыдимӕ, мӕ Ваня дӕр баззади. Мӕ стӕй, стӕй фӕстӕ хӕст вуд сарӕзтой, нӕ? Нӕуӕгӕй баппӕрстой. Хӕст поэтта, уӕд уӕдӕм иууылдӕр сты фӕхст, уӕдӕм дӕр сты зӕрдӕр, ӕфсдӕрзон, ноцӕ иууылдӕр стӕм хӕвсӕй уӕззаузинӕдты мидӕг. Ма йӕ нӕуӕгӕй бавдтон вӕрын, шӕкка мидитадам, рохизӕй шӕмӕнӕзӕй гыццыл сӕ зӕрдӕ фӕрогдӕр кӕнын. Ма йӕ цыдӕртӕ фойнусы дӕр фӕнджыгой мӕйты мыз нӕ райстон. Сувай фӕнджыгой мӕйты. Хӕвсӕ спектакльтӕ шкапиштӕ истой актертӕ. Уыдон сӕ кӕлӕ кодтой. Телегӕсты молдорӕм уыйас. Мӕ бакӕсӕм иумӕ уыцы фойнустӕм. Ӕстӕджы Хаситы Вильгельм ӕмӕ Наниты Виталий. хицауӕн мидӕггӕгтӕ бийон. Мӕ фӕлӕт. Базон, базон, мӕ кӕсӕг кушнавошиди. Биннаг. Итава биннаг. Ez kúsájba faston, kúsáj. Miért nem ufau? Ez toda usbombarsto. Ухадагор. Ha? Мацгой насавеш. Хорошо бы мы боякточ. Не выхушно. Консум, схоб. Мажар дон валаших жратов пажиони. Асобон. Консум. Вада, вада, магура. Ами амсироли магура. Не жонам. Кайдар паролик тома иш гуппата кут. Консум. Вада. Ам да харина кутпаси. Аме камрилев. Не жонам. Автазурынс кадоштав дон. Кадошта. Кадоштав, кадоштав. نیست راه با کد در زخن خواه. جرون دوست بده خزر تبدو سقط ما تو راه با کد. امدام يقشتون سفتون در دم ماردي. والله. ماذا؟ اما اوتوس بلغ السدي. نزول ينفرق ارساخستا. من تخبیت با کد. نیاز برستا ما ماردی. Kada infarkt zijn ها دو خسر سلگوی مکانیک ویتون سراسو بازو کردش من ارباب نقیشن ده سلگوی ما جمی وada ما جاینا. راست بدش من دا چتماس دش دیدم وada وada. تینگاسیم با گفتم ما سبق قابت دو اینفارک کردن آراری کردن. Анушер калгофта ку. Афта ку. Ажар диадон дон да шевжон жибунта инга тайзашты. Nasıl? Ne kasin ya? Menşelikte. Menşevikte ne işte? Mana mana fashlamak oqchim. Martin. Uni doma. Vada. Avtazaklı xova. Avtazaklı xova. Avtazaklı. İvo seboy makasas komiyon bakhara. Ma rost marda kandar qadi utarda ben opalda. Ten rostım bakut. Sarıstan. Ez bakhala kuy bakhala. Avtazaklı orada bakut. Qara. Mamortfi. Mana kosta da paralik ma infoktelda. Neyse kendimi ama kukarta nolay versta. Salnefşer. Ah, kantes. Arbuda kudo khuzades bir opalda. Babos. O khadagay. Betre marashum rod shokhur kuttoma. Se. Xaran. Rısto da kaldı. ما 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 قبل خمسة تحقيق قديت كان. Marazma ما dikəşlərdə babaraq ma fikrat ma xəstənə moran qışdi. Ma qoşarım ma falan. Зындӕр фӕтчыгӕн уыдис халаттӕ куы скодтат, кӕлмӕрзӕнтӕ куы скодтат. Ӕви та ӕлвыстай, уӕд куыд, куыд, куыд вӕййы? Kan zeggen dat ooit maar rustige was daar Tinselland bij de Уыдон кӕуылты уыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр иударӕй импровизаци мах. Тынг кодтам. Примера куы равдыстам, нӕвӕд нафтате Григол сценамӕ схызтис, нафта Вильгельм, хайдам зна фесту. Хавионгай схакка кодтам. Хайдам ма фест, куыд фесту да кӕм. Ецо куыд гитсындам, на панесин халамже бакодтам да ай гитсалу. Дыууӕ чынджы та чи уыди? Резеты Фатима ӕмӕ Гӕджиты Инга. А, Мӕ уыдон дӕр тынг тынг ахъазыдысты. Адӕм зӕрдӕмӕ ссыдис, адӕм улӕфыдысты. Мӕ актерӕн йӕ хӕссӕй усӕмӕй зрителей зӕрдӕ зӕрдӕ хсожитал бахӕсса. Вилги, хайдӕр нӕм кӕронмӕ баззади бынтондӕр, дӕлӕмӕн куыд уый дӕр нӕм ис, дӕ модӕлӕмӕн иуылдӕр ды куыд хъазыдтӕ, расыггӕнджытӕ та иу дӕсмӕ ссӕдз формӕйы мидӕг. Кӕмдӕриддӕр-иу дӕ къах авӕрдта, иуылдӕр-иу дӕ исты. Расыггӕнджыты кой нӕ кӕнӕм, уымӕ цъус фӕстӕдӕр равдисыстӕм, нымайӕ кой нӕ кӕнӕм, уый дӕр нӕм ис Гӕбӕроты Давидмӕ, Галанты Люда, йӕ хъазын чи дӕр нӕм ис, мӕ уымӕ та бакӕсдзӕн цъус фӕстӕдӕр. Бузныг кӕнӕм ӕрбаста Вильгельм, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ телекӕсджытӕн раарфӕ кӕнай адӕмон артист, хъуамӕ раарфӕ кӕнон нӕ телекӕсджытӕн. Кӕй зӕгъын ӕй, стыр зӕрдиагӕй ног азы хорзӕх уӕд фӕлӕуырдзын адӕм. Хорздзинӕдтӕм джебӕхсинты хӕссӕд ног аз. Мӕнӕ ног азы къӕсӕрыл мӕнӕ къахӕй ног азмӕ рӕсугъд ӕвӕсыбын Хуыцау зӕгъӕд. Бирӕ ивддзинӕдтӕ сӕвӕры нӕ республикӕйы мӕ уырны, ноджы бонӕй-бонмӕ азы-аз хуыздӕр кӕй кӕнистӕм нӕхи зӕрдӕ президенты фӕрсы ӕви тынг уырны. Мӕ мӕрдӕбыл фыццаг фарста уыдис шӕмӕдон бӕлас. Хъӕумӕ бӕлас шӕмӕй нӕ фӕллад адӕм сулӕфой мӕ феной хорздзинад, дзӕбӕхдзинад мӕ уырны хабар. Ноджы дӕр шорт хорз, ног аз хорзӕх уӕд. Ног азы хорзӕх уӕд, дзӕбӕхӕй дыл ссӕуӕд. Спасибо. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ дыккӕгӕм азы уыдис. 93 азы уыдис. Хореографон залы куы уыди концерт Симдӕн. Нӕвӕздыг ӕртыккӕгӕм азы уыдис концерт нӕ паддзахадон ансамбль Симдӕн. Уыдис сюита, Аланская сюита кӕй хонынц, легендарон. Ой, ой, Вӕрд. Гаглойты Хазби сӕвӕрдта хевӕд, мӕ тынг свастановиться кодтой. Лӕппутӕ осыдысты, хӕсыдысты, мӕ осыдысты, мӕ репетицитӕ кодтой. Запистӕм гӕсгӕ ма залы федтон иу адӕймагы, кӕсы у легендарон. Парпат. Парпат. Ой, мӕ Уый дӕр. тынг шейд уыдысты, гордиться кодтой, мӕнӕ дам концерт, ой, равдыстам давай. Студийы съемкӕтӕ уымӕн уарзын ӕмӕ дӕ бонмӕ фӕхоной тынг диссаджы адӕмы, легендарон адӕмы, уыдонӕй сӕ иу абон ис махимӕ, Ӕлборты Инал, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист. Бузныг. Ног азы хорзӕхтӕ уӕд, дзӕбӕхӕй дысӕт, алы хатт дӕр. Инал, нӕвӕзӕртыккӕгӕм азы хореографон залы уыдис концерт Симдӕн. Симды та ды дӕ солист ӕвӕццӕгӕн иу фӕнджай азы. Ӕвӕццӕгӕн, ой. Фӕнджай азы. Мӕ уыцы концерты тыххӕй мӕ фӕнды бафӕрсын дӕ, сюита куыд рӕзтис, куыд арӕзтад? Уый у ӕвзыгъд кафӕгӕвӕрд Гаглойты Хазби заргӕ Гуырдзыстоны сгуыхт артист. Уый райдыдта вӕрын ашы кафт ӕхсӕртыккӕгӕм азы. Мэр бирӕ фӕкуыста, ӕххуысгӕнджытӕ дӕр уыдаид, конечно, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зардтӕ дӕтты мидӕг, йӕхӕдӕг кӕфтытӕ, йӕхӕдӕг арӕзта иууылдӕр. Мӕн афтӕ фыдӕбон кодта. Стӕй фӕстӕ хӕстыты рӕстӕджы уже уысцуйта нал уыдис, уымӕн ӕмӕ хӕсты рӕстӕджы никӕй ӕвдӕлди нӕдӕр кафынмӕ, нӕдӕр зарынмӕ. Фӕлӕ мах ӕртымбыл стӕм, йӕ сӕмӕй нӕ ма рох кодта, уый тыххӕй свечка тедта, ссардтам, сӕ иу сыгъди ахӕмтӕ, ӕмӕ иу подвал тедта хӕст, зон хӕсты уӕддӕр ма ӕдде кусӕн нӕ уыдис. Фӕлӕ бынӕй подвал тедта сбадтыстӕм, афтӕмӕй куыстам, мӕнӕ рухс нын скодта ахӕм свечкатимӕ. Хорз суета уыди, тынг ӕй уарзтой, йӕ фыстытӕ сты Мӕскуыйы дӕр, Зӕрӕджыхъӕуы дӕр, ам дӕр, ардӕм дӕр хӕццӕ сты, ам нӕм уыцы фадӕттӕ нӕ уыди, фӕлӕ сӕ фыстам. Ну, фӕсарӕнты дӕр баззад иу сыфӕг. Зарӕггӕнджытӕ дӕр кӕстӕры ӕрцыдта иумӕ. Мӕ тынг рӕсугъд рацыдис. Йӕ састыди 35 минуты сыди нӕхъӕнӕй. Ме хуыдтой, зӕгъгӕ, сюита. Иумиагӕй дих кӕнын никуы уыди. Сӕрӕй райдыдта ӕмӕ афтӕ 35 минуты хъуамӕ здӕхт кӕронмӕ. Сӕ сӕрӕн бирӕ чи куыста, уыдонӕн уымӕн ӕмӕ абонджы бирӕтӕ нал ис, куыд Хазби, Гаглойты, Санахъоты Хазби. Ну, Бирӕ чидӕртӕ, Хуыгаты Гаврил, Хуыгаты лӕппутӕ, ӕфсымӕртӕ Чермен, иннӕ ӕфсымӕртӕ дӕр Сосланитӕ. Бирӕ ӕххуыс бакодтой мӕ бирӕ куыст бакодтой сюитӕйы тыххӕй. Кӕст-ма нӕ телекӕсджытӕ, куыд Изольда, куыд цымыдисон у истори йӕхӕдӕг нӕ суйта равдыстой нӕвӕз ӕртыккӕгӕм азы, мӕнӕ хӕст фӕсис. Мӕ кӕд бойтой вӕрын хсай ӕртыккӕгӕм азы иппӕт азтыл фӕкуыстой, уӕд мӕ кӕвӕччыгӕн хӕсты рӕстӕджы нӕ кафыдаиккой, фӕлӕ уый бӕрц рӕстӕгмӕ сног кодтат. Уый бӕрц рӕстӕгмӕ. Ахӕм зӕрдиагӕй кафыдысты, мӕнӕ адӕм фенджысты, куыд зарыдысты. Сӕ форма дӕр, ӕз ӕй зонын, сӕ форматӕ уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн равдисдзыстӕм. Уыдысты иуылдӕр чъизи, нӕ бырстой цатырмӕ мӕ сын сӕ форматӕ райстой, сӕ форматӕ иуылдӕр уыдысты зӕххимӕ ӕмбӕрзтмӕ сӕ ахастой хӕдзӕрттӕм, сӕхӕдӕг сӕ фехсадтой, сӕхӕдӕг сӕ бамбӕрзтой, сӕ ӕрбахастой. Мӕ мӕнӕ цымыдис, бакӕс-ма, мӕнӕ куклайы хуызӕнӕй кафынч, мӕ ссӕуынч сценӕмӕ. Сӕйрагдӕр горӕстӕн, сӕйрагдӕр мидӕгӕй Мидӕгӕй, мидӕгӕй мӕ Мӕ телекӕсджытӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕсӕм ахӕм легендарон вӕрд, легендарон сюитамӕ. Кӕсы. Azet Инал, стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдтӕ нӕ студимӕ. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Кодтат уыцы историкон хабар. Фыццагдӕр махӕй хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ махӕн уыцы бӕлвырдгӕнӕнтӕ куыннӕ уа. Фӕсивӕдӕн. Мӕн уыцы бӕлвырдгӕнӕнтӕ радта Беппиты Изольда. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр федтон хевӕд. Кайдар чидериддер студийы дӕр, нӕуи дӕр алкӕсӕр бирӕ бирӕ ногаз Ne шампанскийӕн, вӕтчы нишигӕни. Шампайнаг fesztivál. Nem engedj. Nem engedj. Бузныг, Инал. Ис ма нӕм кадртӕ, кӕдоны мидӕг ис Цӕрыкъаты Феликс мӕ О. Уыдон та кӕм ӕрцахстой? Уым та сӕ куыд сӕ истой? Ардыгӕй оборонайы мын арвыстой материалтӕ Владикавказы телевидениемӕ. Мӕ Эмма Торчинова мӕм Олег Дуев, куыд ӕй загътон, афтӕ мын тынг ӕххуыс кодтой. Мӕ хӕвсы моменты истой, как раз Царикатӕн концерт хъуамӕ уыдаид, мӕ джы интервью истой. Мӕ ӕз дӕр хӕум фӕдӕн лӕвд, мӕ Эмма Торчинова уыдонӕн спредставить кодта. Мӕнӕ, дам, нӕм ис Хуссар Ирыстонӕй оборонайы пресс-службӕ ӕмӕ, дам, дыууӕ ныхасы зӕгъут Ирыстоны тыххӕй. Мӕ уыдон дӕр мӕ шуро. Уыди ног азы размӕ, ног азмӕ ввахс ӕви? Нӕуӕг азы размӕ уыдис. Бакӕсӕм Феликсмӕ дӕр. Рагӕй дӕ уарзын, сау рӕсугъд ӕрфыг, Рагӕй дӕ уарзын, сау дзыккуйы бын. Ирӕ мын цӕрай, мӕ хуры хай, Рагӕй дӕ уарзын, зон. Ирӕ мын цӕрай, мӕ хуры хай, Рагӕй дӕ уарзын, зон. Мама! Рагӕй мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, Куы нӕ дӕ уынон, мӕ зӕрдӕ рысы. Бирӕ мын цӕрай, мӕ хуры хай, Рагӕй дӕ уарзын, зон. Бирӕ мын цӕрай, мӕ хуры хай, Рагӕй дӕ уарзын, зон. Рагӕй дӕ фӕдтыл мӕн цӕуын фӕнды, Рагӕй дӕ уындмӕ мӕ зӕрдӕ бӕллы. Бирӕ мын цӕрай, мӕ хуры хай, Рагӕй дӕ уарзын, зон. Бирӕ мын цӕрай, мӕ хуры хай, Рагӕй дӕ уарзын, зон. Бирӕ мын цӕрай, мӕ хуры хай, Рагӕй дӕ уарзын, зон. Бирӕ мын цӕрай, мӕ хуры хай. Рагӕй дӕ уарзын, Ис ма нӕм ахӕм кадртӕ, кӕдоны цы тынг цымыдисон мӕ Изольда, уыдон та куыд систай, цы уавӕрты уыдис, уый та? Бавӕр куыд уыдис, адон уыдысты тынг молодойтӕ, райдыдтой кусын театры, нӕуӕг ӕрсӕвгӕ уыдысты. Мӕ цӕ бафӕндыдис, ӕмӕ ахӕм цымыдисон шоу сарӕзтаиккой ирон аивад Размӕ кӕнын тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мӕ сарӕзтой ахӕм шоу, мӕ джы заргӕ дӕр кодтой, спектаклӕй хайад дӕр джы истой, мӕ сӕхӕдӕг сынӕтӕджы арӕзтой, хай полностью хъуамӕ адӕймаг бакӕса, цӕмӕй йӕ фӕхата сытӕджы. Мӕ тынг цымыдис заргӕ кодтой Сослан, Жан-Жак, Жан-Жак, Харебаты. Жан-Жак, этот Аслан, Джиоты Асланмӕ, Сосинка. Нӕ, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕртӕ уыдысты нырма. Нӕма Сӕ ӕртӕ сӕмӕ уыдысты. лӕмбынӕгдӕр базонӕм, уый тыххӕй ӕрбахонӕм уырдӕм, уыдонӕй сӕ архайджытӕй сӕ иуы, Бибылты Сослан, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн розынджытс. Нымайӕн нӕ зоны се равдисыстӕм, шы кадртӕ уыдысты. Мӕ гӕсгӕ зӕрдӕ Сюрприз! Сюрприз, ну главное сюрприз. Ема нам студимӕ ӕрбауазӕг Бибылты Сослан, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн разудженис айсайс кӕсӕудис, уый куыд сывзӕрдис, шыуыдис. Айсайс куыд сывзӕрдис, ӕмӕ айсайс куыд сывзӕрди, зӕгъын, уый размӕ хъӕуы зӕгъын, кӕрымысыдыстӕм ахӕм ирхӕфсӕн программӕ, ахӕм шоу, зӕгъгӕ, афтӕ хуындис. Ахӕм шоу. Ахӕм шоу хуындис. Рымысыдыстӕм, ӕмӕ Йенкизӕн уыди не мбал Харебаты Санчак, уый ӕрымысыдис, йӕ идея уый уыди. Ӕмӕ уый уым йӕхимидӕг хайадтӕ-хайадтӕ уыдис. Ӕмӕ иу хайад ӕртӕ зарыдыстӕм, та юмористон жанры. Жанры пароди тарыстам алшӕуыл сатирикон. Мӕртӕ зарыдыстӕм. Ме схуыдтам Ice Ice, группа Ice Ice. Ice Ice Show. Йӕ бӕрӕггӕнӕн. Дыууӕ бӕрӕггӕнӕн уыди. Фыццаг сӕрмагондӕй мӕнӕ стыр хъуыды бавӕрӕм нишы. Нишы, фӕлӕ уӕд йӕ тӕккӕ популярон пикыл уыдис уырыссаг ансамбль уыди группа «Нана». Ага, Наномӕ. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ, айс айс, бирӕтӕ дзырдтой их дам ома их дӕр уӕд англисагау, куыд афӕндофтӕ куыд. Иу ныхасӕй комкоммӕ зӕгъгӕ та нишы, нишы бынтондӕр. Мӕ Изольда куы иста Изольда, уӕд Раст куы зӕгъон, уӕд уышы момент нӕ хъуыды кӕнын Изольда кӕд нӕ истон. Фӕлӕ дӕ сӕраппонд бирӕ кӕнӕ систа, мӕнӕ сӕм ерын кӕсӕнмӕ химмӕниуырдыгӕй тынг ӕхсызгон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы иннӕрдыгӕй Асланмӕ горнимӕ нал ис. Я премьеройын систон, мӕ уый дӕр ис, уый фӕстӕ Владикавказы куыд хъазыдыстут, уый дӕр. Сочайы куыд уыдис гастрольтӕ, уый дӕр. Кадртӕ ифтонг стут уый дыууӕ дӕр. Уый, уый. Мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ телекӕстӕр бакӕсой уыцы кадртӕм, уыцы сценӕмӕ, афтӕ зӕгъӕм, Ice Ice. Хорошая такая, ты улыбнись и обними. А ну давай наигрывай, гармошка осетинская, к чему сидеть догаривать, ведь жизнь сегодня мирная. А ну давай, давай наяривай, гармошка осетинская. А ну давай, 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 играй, гармошка милая. А ну давай, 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 играй, гармошка милая. Изольда. Hier дӕр нӕм ӕрбасӕнынч чидӕртӕ арӕх. Мӕнӕн зӕгъынч, ноджы ма дам ӕй равдисут. Сног дам ӕй кӕнут, цымдисон дам ӕй кӕнут. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, мӕ уӕд шӕуыл дзурдыстӕм, мӕ нӕ тексттӕ шӕуыл уыдысты, уӕд уыдысты актуалон. Ой, ой. Йӕ тӕккӕ астӕуы сӕф кодтой проблемӕ. Ныртӕккӕ уыцы проблемӕтӕ нал сты. Мӕ хъуыды кодтам нӕхӕдӕг дӕр саразӕм, зӕгъӕм, истохӕм, Жан-Жак загътон. Мӕ мӕн афтӕ вӕдта, мӕ бынтон ногӕй мысын. Уый дам иу, стӕй дам дыккаг Аслан дам немӕ нал и, мӕ дам уый уышы нал уыджени, ӕндӕр чидӕр дам уыджени, зӕгъ ног чидӕр дам, кӕд мысӕм, ӕй зӕгъ ног чидӕр мысын. Semmi elsőben, vasárnap voltam csöröndörben. Iszakám, mi мысынч. Mi akkor kemény. Mi мысынч. Сюрприз дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдис, уый дӕр нын зӕгъ. Тынг не нхъӕлдтӕн, росагия. Хъӕуы дӕ уышы кадр цӕмӕй дӕхимӕ уа. Тынг. Изольда дышы зӕгъчын. Шоссылӕй ауӕй кӕнӕм. Мах нишын ауӕй кӕнӕм. Нӕ Бибылты Сосланӕй хъуамӕ балхӕна ног аз. Ӕви нӕ слӕвар кӕнӕм ног азмӕ? Слӕвар кӕн. Ӕз ӕрмӕст Бибылты Сосланӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн цыдӕриддӕр сарӕзтон, мӕ цыдӕриддӕр аразын, иууылдӕр. Ӕрмӕст ӕй зоной, что хай у мӕ куыст, ӕндӕр мӕ нишы нӕ хъӕуы. Мӕн ӕндӕр нишы нӕ хъӕуы. Тынг дзӕбӕх кадр дӕ фӕсимӕ дӕ ноджыдӕр ног аз хорзӕх уӕд, мӕн раарфӕ кӕн нӕ телекӕсджытӕн дӕр. Нӕ адӕмӕн зӕрдӕбын арфӕ кӕнын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сын ног аз ӕрхӕссат хорздзинад, амонд, ӕнӕниздзинад, цӕмӕй нӕ Ирыстон дидин ӕфтауа, фарн уа нӕ удты, нӕ бӕсты, нӕ хъӕбултӕн сӕ худгӕ цӕстытӕ куыд уынӕм мах, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Алкӕмӕн дӕр йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ислам Ирыстоны зынгӕ кафӕггӕнӕг йе ныр нал кафы, фӕлӕ Ӕрмӕст йӕ номӕй дӕр бӕрӕг у, йӕ номӕй йӕ мыггаг куы зӕгъӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ базондзыстӕм чи у, фӕлӕ куы зӕгъӕм Саг у, уӕд дӕр бӕрӕг вӕййы чи у. Диссаджы кафт кӕны. Къаматимӕ, къаматимӕ кафыдис. Мӕ мӕм бирӕ рӕстӕгӕй кафыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ усы къаматимӕ кафт у, мӕ зын у, мӕ дам, уымӕ дам ничи дам рӕхсы уыйас. Мӕ бирӕ кафти суанг уӕлӕ. Мӕнӕ дӕр куы зӕгъой, ирын дӕр ӕвӕццӕгӕн акафджын, уый ахӕм профессионал у, ахӕм профессионал. Хиныр мын акафджын ӕви нӕ, уый нӕ зонын, фӕлӕ йӕм бакӕсӕм, ӕссӕдз азы, фондзмӕ ӕссӕдз азы размӕ йӕм куыд кафыдис, уымӕ бакӕсӕм, ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уыдаид. Къаматӕй. Конечно, молодое. Бакӕсӕм Сагумӕ Къаматимӕ кафт. Енырмӕ кӕй равдыстам, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, профессионалон артисттӕ сты, нӕр адӕмонтӕ. Фӕлӕ ма ис адӕм, кӕдон адӕмон артисттӕ не сты артисттӕ, фӕлӕ сты адӕмон адӕм. Адӕмон адӕм. Афтӕ гӕнӕн и зӕгъын, адӕмон адӕм. Адӕймаг. Зӕгъӕм, Нафи. Йӕ юбилейы рахызтис мӕ кафы. Рӕсугъд кафы мӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕууыди. Куыддӕр, куыд фӕзӕгъынц, не формат уыдис нӕ передачӕмӕ, уымӕ мӕ артисттӕ, фӕлӕ ахӕм рӕсугъд кафт ракодта, ахӕм зӕрдиаг кафт. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй ног азы ӕрымысӕм Нафийы. Мӕнӕ шы сюитай кой кодтам. Уым фыццаг хай, фыццаг хай уыдис, нӕ? Концертӕн йӕ фыццаг хай уыдис ахӕм кафт. О, дыккаг хай сюита, фыццагы та симд, хонгӕ, мӕ ма уыдис кафт Мастибан. Ӕвӕццӕгӕн телекӕсджытӕ ӕрзонджысты шы кафт у симды концерт арӕх вӕййынц. Ерынмӕ кафынц, нӕ, не кафынц, ерын ныр. Дыууӕ нӕлгоймагы сылгоймагы тыххӕй хыл кӕнынц, кӕрӕдзи кӕм шы кӕнынц, зонджысты телекӕсджытӕ. Мӕ шы концерты кой кӕнӕм. Гъеуӕдӕй кафыдысты Джиоты Феликсмӕ, Хуыгаты Хаджумар, заманай артисттӕ сӕгӕйдӕр, заманай Хаджумар мӕнӕн дӕр уыдис ахуыргӕнӕг Цъунары клубы. Мӕ уыдис сыдӕр куы нӕ план кодта, фӕлӕ радио афтӕ мӕ иу рӕстӕджы кафыдыстӕм симды нывӕрдта сывӕллӕттӕн. Сывӕллӕттӕн симд нывӕрдта, мӕ же хъуыдис ашӕн диагональ. Мӕ то рашӕвӕм мӕ то, мӕ же уыдис афтӕ кассет, же уыдис вӕрд стъолбам. Мӕ нын загъта, комкоммӕ, дам, уырдӕм сыд, цӕмӕй диагональ ма фесӕфа. Мӕ фӕччаг чи сыди, нӕ хъуыды кӕнын. Ме фсымӕр уыдис. Мӕ фӕсӕвы мӕ та ахӕццӕ вӕййы иннӕрдӕм. Цалдӕр хатт, цалдӕр хатт, ай сӕррай Хаджумар. Мӕ слӕууыди мӕ стъолбамӕ комкоммӕ, мӕ фӕсӕвмӕ журавтӕ. Мӕн афтӕ слӕу, мӕ рашу, рашу комкоммӕ, мӕ дӕ сӕр стъолбайыл фӕсӕфгӕ. Мӕ тынг бахъуыды кодтон. Дзӕбӕх лӕг уыдис. Мӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕсӕм Мости ботмӕ. Изольда ис мадам дӕ кадрты Шушиты Нина. Кӕс ӕз ӕй нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ бирӕ адӕм зӕгъын афтӕ у мадам Нина дам, Нина дам, Нина дам уыдис мӕнӕ диссаг, мӕ диссаг, мӕ диссаг. Ме куыд зонын, афтӕмӕй йын нӕ уыдис адӕмон артисткӕ, нӕ уыдис гӕххӕттӕм гӕсгӕ, гӕххӕттӕм гӕсгӕ, фӕлӕ адӕм куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ диссагӕй дӕр адӕмон артист, адӕмон артист. Ӕвӕццӕгӕн, мыййаг кӕд уый аххос дӕр у, мӕ рӕстӕджы фӕстаг ӕртӕ азмӕ гӕнӕн, мӕ уый аххос дӕр ис, фӕлӕ сӕгӕй дӕр уый адӕмон артист. Мӕ ма мын зӕгъ Нинайы тыххӕй дӕр. Нина, хирин кӕд фадат фӕуа телевиденийӕн, мӕн кӕронмӕ ист, значит, ас алӕвӕрд сӕрӕй кӕронмӕ мӕ уымӕй йӕхӕдӕг журы хӕстӕй куыд рыййӕфта, хӕсты мидӕг куыд уыдис, значит, Таугазовимӕ мӕ Борис Цховребовимӕ куыд куыста, куыд куыстой, куыд ссыдысты гастролтӕм, куыд цыды, тынг цымыдисон алӕвӕрд у, хирин уал ын йӕ фрагментмӕ бакӕсӕм. Мӕстӕй возьмӕ йӕхӕдӕг Нина ражурӕт йӕ сӕрды тыххӕй. Тынг зӕрдиаг арфӕтӕ кӕны. Арфӕтӕ кӕнӕт нӕуӕгазмӕ, фӕлӕ иннӕ хаттын кӕронмӕ равдисӕм йӕ алӕвӕрд. Уымӕн мӕ. Равдисӕм. Цымыдисонӕй йӕ журы йӕхӕдӕг йӕ куыстытӕ. Иу худӕгӕн иу эдичы зӕгъзӕн фрагмент. Иу хаттам гастролтӕм фӕсӕссыдыстӕм, мадам Къӕзӕх, мадам ноджы кӕмӕйдӕр дзо Борис, мадам фӕсӕссыдысты, мадам къахӕй сауинаг доны дам къом ахызтаиккам, мадам мӕнӕн мӕ бон нӕ уыди, нӕ уыдӕр дам гыццыл уыдтӕн, мадам мын Къӕзӕх афтӕ давайо хӕсджын дам кӕд дам мын арахъ радтай, уӕд мадам мӕм уыди символ. Мадам Борис афтӕ, мадам ӕй мӕхӕдӕг ахӕсджын нарахъӕй, мадам тынг смӕсти Къӕзӕх, мадам мӕстӕй уӕддӕр Къӕзӕх ахаста, мадам нӕ раттын. Йӕхӕдӕг та тынг худӕг журы, мӕм искуы бакӕсдзыстӕм. Ныр та йын бакӕсӕм йӕ арфӕтӕ. Кӕрӕдзи уарзӕд коллектив, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕд, кӕстӕр хистӕр зонӕд, хистӕр кӕстӕры зонӕд. Зӕрӕдты ма хъыгдарӕд, зӕрӕдты ма мӕстӕй марӕд, аргъ сын кӕнӕд. Дӕр мах куыд базӕронд стӕм, уыдон дӕр афтӕ базӕронд сты. Мӕ уӕд ӕрымысдзысты. Репертуар дӕр сын хъуамӕ уа нӕ ирон сӕрдӕй. Иннӕ классиктӕ дӕр дзы хъуамӕ уа, иннӕ адӕмты сӕрдӕй дӕр дзы хъуамӕ фӕлӕ хуыздӕр уаид ӕмӕ нӕхи сӕрдӕй, нӕ фыдӕлты сӕрдӕй, нӕхи драматургийӕ хъӕзныгӕй-хъӕзныгдӕр куы кӕнит, уый. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ уӕд амондджын. Мауал фенӕм зындзинад. Сӕрӕм сыгъдӕг арвы бын. Хӕрӕ дзӕбӕхӕй ныл кӕсӕд хур, тавӕт нӕ нӕ ирон адӕмы хур. Тавӕм кӕрӕдзи та нӕ тавзени хур дӕр, мӕ мах кӕрӕдзи куы уарзӕм, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын куы зонӕм, кӕрӕдзи рис куы ӕмбарӕм, кӕмӕн куыд йӕ бон афтӕ кӕрӕдзийӕн куы ххуыс кӕнӕм, еуӕд. Мӕ ирон адӕмы нывонд мӕ сӕр фӕуӕд, Хуыцаумӕ сой фестын кӕнӕд мӕ мӕ ирон адӕмы сӕрыл байсӕрдӕд, мӕ сын тыхгӕнӕг тых макуы ракӕна. Мамонхъо равдисӕм кадр. Кадр спектакль. Кӕсы тынг цымыдисон, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ дыууӕ адӕймаг дӕр архайынц, чи дзы архайы, уыдон сты Гӕбӕраты Давид ӕмӕ Гаглойты Галанты Люда. Music is the vibe, so open up your eyes. Time is running out, so find the feeling. So find the feeling. So find the feeling. Нӕ телекӕсджытӕ ныфсмӕ исмӕ ма зӕрдӕтӕ бохъӕлзӕг кодтам ног азмӕ. Сюрприз дӕр Нын рауадис мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Уе. Фӕнды зӕгъын мӕ хабоны бон у сомбон. Уымӕн кадртӕ бӕрӕг кӕнынч. Абон нӕхи куыд дарӕм, нӕхи куыд хъӕлзӕгӕй дарӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн хорзинад шы аразӕм, уый сомбон кадртӕ Баззадысты. Афтӕ хъуыддӕгтӕ дӕр зайынч. Мӕ úgy messze az фӕстӕ Мӕ галтӕ фест. Кӕнат, шей галтӕ. Нӕуӕг азы галтимӕ куы фембӕлдтӕн иу хатт. Нымона фестӕм налӕвӕрд, ражурмоным дӕ галты хабар. Ражурдынӕй. О, мӕ ражурджынӕн. Ражурӕй. Иу нӕуӕг аз 97 азы. Мӕнӕ нӕуӕг аз фӕндыдис иу подразделенийӕн алкӕмӕн дӕр поздравленийтӕ ногазонтӕ арызтам, фӕлӕ уырдӕм дӕр фӕсайсыдыстӕм. Мӕнӕ машина миты мидӕг ныффидар и. Херин шамай суспевот кӕнӕм, уый тыххӕй войнитӕ мӕ лӕкӕимӕ уыдтӕн, уыдон ахызтысты. Шамай дам машина миты мидӕг, йӕ митыл йӕ гуыбыны слӕууыди мӕ ма йӕ къӕхтӕ афтӕ-афтӕ йедтӕ кӕнынч, фӕлӕ размӕ нал цӕуы. Мӕ мӕ ныууагътой машинӕйы мидӕг. Ног аз хъуамӕ сбонмӕ афтӕмӕй. Мӕ мын автоматты машинӕйы иунӕгӕй мӕ мын еттӕ автоматтӕ мын ныууагътой. Бирӕгътӕ дам дӕм куы рбацӕуой, уӕд дам иу автоматӕй. Сӕхӕдӕг ацыдысты. Мӕ мӕм кӕдмӕ, кӕдмӕ мӕнӕ галтимӕ рцыдысты, мӕнӕ галтӕ. Мыстӕй галтӕ. Мыстӕй галтӕ ӕрбацыдысты, мӕ машинӕ систой, ӕвсы галтӕ, мӕ ма размӕ ацыдыстӕм. Уый уыдис нын споздравить кодтам, мӕ афтӕ рацыдыстӕм тыххӕй, фӕлӕ нӕуӕг аз сымбӕлдыстӕм. Диссаг уыд, галты бӕстӕ сагтӕ куы ӕрбацыдаиккой. Уӕдӕ бӕргӕ, бӕргӕ, фӕлӕ галтӕ дӕр тынг диссаджы сты, бакӕсут ма сӕ. Ӕмӕ нӕ зартыликӕстӕ Изольда Пепиты Изольда ахӕм сюрприз сарӕзта. Ног азы хорзӕх уӕд уе ппӕт дӕр, дзӕбӕхӕй уыл сӕвӕд. Дзӕбӕх, нӕниз, намост, зӕрдӕрухс нӕуӕг азтӕ уыл сӕвӕд.